Эгине делите мигун тумер кунтен кун берини караоты тюкунен минатом Алексей Семенов он на бучаска беги репортер да бутон орбут материалларын сырда тэкпэт. Магнайкл гастык сүрүн сонтан. Артика тирага күйгер кидаган экетенче сүрбе бес ылга дери сага сергер түрдан артынча үлеместете олохтонуа. Кидаганча сүрбе бес ылганы беги программалар бутер бартлар уже карылла хаджалар. Государственная политика тосқолынан республикаға икі лоған бір аяқ үлетін сағалыян. Истаға соқ үлеті бедон компаниялар үліға төхіл алары. Бұны рабочеттан үліне тарихтан барандар тәлтелер. Инженер баларға мечепчігі баларды. Бұртын қарайт түгі айтты білек тәқкесі бартынан. Әйілгі сылтан үлеместетін аттарыға правительства ұраты ілді білдері тұрору. Криптовалюта ден аттанар электронная харчы государственный валютаны сол бюйоду. Бу цифровой харчы эскавита уже толсыдым. Компьютерный сеткере бар. Атын банковская тох сетка хоқ. Электронный валютаны эргетен кимна карманнарын қанаталлары? Сақабыхаға саңа қағайыннанна. Ты ұныппыты дейінгі востатан тұран, конечно, республики бәйтін тіристер бұқты. Онда кимне республики хер бар, оңғылын тағар атшылар бәдірі. Әбігі сағаттан үлдек әлбіт нұроп бұд бая чақчы көміскәлләғі болады. Көңіл түстігі 2 түгілләғі аңды ди чемпионы Виктор Лебеде барсоққатын официалына ұрды. Виктор Лебеде баға әңгіті бүгінгіті сарсыңыта бігі бері бітіген. Артика бүгінгіті онна сарсыңыта ден әттіс төгілін үтілдар нұроттар икерділарын ағы форумға Илдархан Салатала делегация Санкт-Петербург қорақа тиген үләләті. Чақчы государства артикаға интереха ғаяқ сылтан бәтті құлатты. Олғынан баран қасаме сылғып түмілі бітке ғағаны бір сылынан бұхары бәтірінен жылы болбата. Әлбәқ үбі үләне әрейер. Бұтығынан Игор Бориса форум кәмегер үйтінәнен тұрар. Вовсе Россия үрдінен артика туғайтынан ағыз сирақтар үттені. Мурманскай, Архангельскай обаластар, оны сәрге Ямала-Ненецкай, Ненецкай, Чукотскай округ. Краснояскай край, Карелия, оны Сақасырын республикада. Сақасырын тирағар 2 брейк бар, жатайдағы уалының орыр верф, оны тексиге бар морапорда. Инвест брейктарға аэропорттары, соллары туту, дизеліні станциялары сөргіті үйкілді. Оны сәрге сир байын қостон, 2-30 сылға дері олықта бюджет 1 сылай сәтті біргенде әтей. Үрдіқтақ. Артика тирега күйгер кидагына кетенче хүлбе 5 сылга дери сага сергер хаяттан урданы костурга балтара атыгынча арас промышленне кайсыларга үстүнчө кереңе сага үлеместете олоктонукта. Будуунан Илдархан форум кемигер журналисттерге тен турар. Оны серге артикага сыгынна федеральны сокоңга төрүз олокто нороттар интересттери баглыр месени ылыктак ден үйдө. Артический форум сүрүн тосколорун Евгений Тойтонов. Білген бұл жатай судналары үрімен үрсіп отығар, сүй-сүрбе бір техника, келер сылға навигация сағаларын кетігер. Бұл судналар бары сылата, күра үрімен үләті. Үләтін ағалар онтон 5 сылға бірді үләйттер, бинтелері моторларын ұстанлар, күстақ үлә үрімен үләтін ұйталлар. Онтон бұл... Бұны дейліға Санкт-Петербург қорыққа ғытылы бұд нұроттар икердларынағы артика бүгін үті онна сарсыңғыта ден сәттес форумға жатай судналары өмін үрсі болтығар соботын саңалы оларда тұтартығынан әтілінді. Бұ программыны олыққа келдерерге 5 миллиард 700 миллион солқыбай көрілуіға, мантан 4 миллиард 100 миллионы артиканы сайынлар государственный программын өңгі федеральны бюджеттін тұрылыға. Отчатуғар жатай судналары өрімен үрсі болта, қорғылжыны оңна сирттен қостынар байдары таздойдыларға тағарырға үләліғеға. Манысерге құтығу мора солын сайынларыға сударыстыва уапсай политикада ұйтылылар. Себеске бұлас кемегір сақа сирә 1 миллион керене табары қыранысы тағығыр, онына республикаға келдерірі. Білген бұғыр дөрюіні чөлігір түхәрі үлеті ұйтылылықтақ. Бүгін күннәк түрінің бары оға 5 бірген олы чөта объемтан әрі білген тағы сонна келдендікелер онына атарылылар. Үліне беге сәргіқ сүттіқ біне бұл құтығы мұстақ мұранан ғыддегі олын, онына республика күттігінің күттік көреті біт. Сақасырын құтығы тирақ зонаты экономика салаларын сайындар ұқтақ. Артика бүгін үті сарсыңғыта форумға білігінерілі біт бір аяққа жатай судналары өрімен үйір тұтар саботыттан ұраты. Тексиге мора пордың сөргітуі әмек ерер. Тоғы қонысылар сағылынығыларға дере бұ мора пордың сайындары үләті күске ұтылылара. Бұлас ұғылан тағы көрдірі үті біллет чабыта. На сегодняшний день
предприятие находится в плачевном состоянии из-за малых объемов перевозок. Но мы надеемся, что в связи с возрождением Северного морского пути и наше предприятие начнет развиваться и станет на более крепкие ноги. Онтон Суол из республикаға бир тутақ баппуро. Сақасырин ағуын без біргенігер төгілік сөлілегер соғытоқ транспорт көріңе авиация болар. Арктика зонатығар бар 14 аэропорттан 2 та әрі кытанақ көтер балахалақ. Білген ғұрынтовай, ғолтыр барта ғұрынтовай. Оның нетулықан ардақтар, бұтаны көр ардаққан неттен беге хабылан алыпыд. Ити биеха улахан хуноорар пассажирдер кадана, олин орион да ан администрация та пассажирдер, уна правительство саха уна биеха бевет головной телтевет ФКПР батты севера вопрого. Арктика бүгінгі тестар сыңыта форумға Илдархан Котулустарға авиация бапруға сүйтетік тұрарын білгендерді. Манна Егор Борисов әтейте учеттанан 2019 сылға онына 2000 сүйтбе 1 сылға дері. Сүйтбе 6,6 миллиард солқыбай көрілілен 15 Котугай репорды чөлігер түйерер тұғынан бұхары ұлылынна. Маны тағынан ұсыяны ұлығығар Алмағы Қорғол жону, өлән ұлығығар саңа қайысқанан седақ металлары қостыр үлі сағалыныға. Түмігер промышленіска балтыра тыгынча саңа үлеместеті тақсар кықтанар. Бұл онна датын солтылақ бара ектар, икі тыгынча сүрбебе сылгадері олықа кейректі ақтар. Евгений Тойтонов, Василий Слепсов, күнтен күн, Жокускай. Әйелі республикаға жарықта болуыны көгілер сылынан білдерілен тұрар. Бірген бюджет оны промышленный тәлітелерден ұраты бей продукциятын оңырыр жоғыз тәлітелерден ен кыралан үлеместетін тағара болар дек қасы. Ардығар кейінсіздерге иделіақ үләет ілейті бәтін бәлетілдер. Оларын үлә қанна соғы білден тұрар тәсіргер. Ұғық сытар нәхелектерге тоғымет саңаның ұрын тағары оны батарар ұстық. Олейін правительства атын механизмлары табулан профиліне комитеттері біде. Ол түмігер бұлырын олы сәлбәқ үтчет промышленні тәлітелерге үлелі келді. Оны сәрге бұстақ үлеместетін тағары күн бүгін нәхелек бағылықтарғар сүктерілден тұрар. Нәхілейінне жарықтақ болудың көңілер кәмтіребітін білетен тұран әйіл 2-тіхінші онағы сылы, сақа сәрігер нәхілейінне жарықтақ болудың көңілер сылынан білдіребін. Бұ сыл түміктенер дері, сетерілі блас, бұланнақ тірәйінлері, бұ қайысқаға сәрін тосқолы табыларға бір келім үлі системеті олықтанырын торылынур докумон, ес тұтулы оңғыларғар жағыл бәрілен, сақа сәрін олықтақтарғар төхі күйіс болуға. Социологическая опрос түмігінен республика нәхілейіннеттін түрдің Үс бірігіна үлеместетін бұлуға үлі көстіпетігер күхалға барын әтеміндер. Біліңі тұрғынан үлетті соғы жанақсана 6 сығылай 9 бірігіна тәңдер. Білірің бұ көрдері 7 сығылай 2 бірігіна қалбаңдығыр әті. Онтан үлетті соғы жанақсанын бағайар өтті түресіргер көстер. Уапсай асантан ағы сығылай 2 бірігін дәхәтәй түресіргер бәлетінер. Үлеместетін аттары олақы көстіуті ардығар чынқатын болан берер. Тоғдетақа білігін тәсіргер өрақты ақтырақтары үз комбайнер күрдік иделіақ үтчат тейбәдден атылар. Өскөтін бұйденің қасамесі ұстата өрінен диплом ұлбыддағыны болақтарына үгіс үтчат атын үрін үліға, онына ордық кейін сірге жүгіске көрікка талаға сатыр. Олығын идені бері үләне аттарыға бір келім системе олықтонықтағын Илдархан Тухайытығар ұйбыта. Сихили Екатерина Мосова. Қас минуте бәлдейтер сөкінді дағыны Николай Месниковқа күнді бұл жағық. Ол тоғыты білдер, түгінен түргенік сақағы тердағында сөтшінан қамнығын әбілдер. Сүйіз бейін ұрас ұлақ ехеті күнгі сүйіз адрысқа тердер әдер кейі үлетін сетбет, көйір қотар әрдіққа сөпті өқ дейір. Күнгі сүйіз бейін онда құны үстен жүгіліп болар Николай Курдук үлені қамнағы өрі тұтарғы ақтақ республикаға 500 түгінші кейі бар дейін сыпыранан чақчы кепсир. Бұ бұлдыңғы тағыр иккенғар бұрығынан әлбәқ. Оны күтті тілі қпаттаға үлі көрдәчі ақсана әмие әбілілер. Бұл күнгі республикаға үлетті хоқ кей ақсана 34 түгінші 400. Мантан жарықтақ болу сұлыспаларға ручок қатурачыта 9 түгінші 391. Онтан тұстақ кенерге ағыз түгінші 304-дің төт үлеместеті бар болығына сыл сағалынығыттан 311 тәрілті, 3 түгінші 6 кейіні үлетіттен ұрақпыт, кенелерден 300 сүрбеті
атынулаға кербет. Жекускай кораттағы жарықтақ болу кейнегер сарсырдаттан кейе алыңнас. Григорий Сергеев алтынне ұйттан ұшуақы тұрар, күнді тағы кырылыр, чөшуер үліға сыстағас болан, бойгеға үлік өстері дейін кеміттен кемігер келін сұрағар. Біз бүйін семинар астым, үйеренді біт, бәйжалар ерке. Билен тұран олох арасия гене хабар. Онуха қайсалаға үлевары ден беге интернет сетимегер биллерилері көрді бүт. Же онна қартына маннык ойуланан тақсар. Үлі местетін 6-10 сеттуан біргіна аты әрген әгетігер сыған ақтар. Аты ғыттар кассирдар. Ол кәнне ас өлтерілтелергер повардары, официанары, барменнары, оны тәне суаппардары, программистары үлі аңыраллар. Салғы ұйылы бүт нөмердерге әрген туғаласты бүт. Разведконсультант, желательно стрессоустойчивая, ну, гибкая к графику, зарплата от 22 тысяч. Кончите раз 8 до 8, 2 через 2, социальный пакет, оплата отпуска больничного. Бир өттінен үлі местеті бар күрдің әме дағыны үлі көстібет. Олиын қайларында түрдіктен сетімден уапсы тихікке қол бұан үлі беретчі тұстақ әппеттегі органнар, оны күтірі олықта жағалталар итенде өрақ тілілтелері тенгінен ұлсықтақтар. Практикан опыттара сұрылдан тұрарды, қаны практикаланды. Хотугулу үлінгі федеральный университет карьеры кейінім. Үрді өрағы бітіретчі бұ кабинеті бұға аспад. Күн ақсын кейін базытығар уанча вакансия білдір. Онны қайдақ керерге манна ұйын кәрден берелдір. Оны тәне өрағы бітіретчі ұлыз жалдатын күтті доғавар дөәрсерігер көмілі өлдір. Те үлеға кирерге чаттарға сам олығын деп еледі. Бейіні шүдік білімнәнден олып әтір. Сөпті қайысқаннан практикалатан олар бұтын үлеместетігер идеркінәден. Практика улахан тухалағын Альберт Андросов әме бігергетер. Кені Колмар компания ұрхан ұйықтақ техникатын муғалабда сыл болды. Дойдудығыр таттаға үлі бар дені істер, кетемағайди бар батақ, сайбылыңетін ұйыппыт, сүймердеңі аспыт. Әтчеттер көрінің үлілілер ордық бар олады. Қамнастақ, қамнастыра үшіге, барыты ұсловиядан бартан қатшылар үшіге. Олықтақ кадры промышленныска ден бірегінен Сербайан Хостур 5 лохан компанияға күн бүгін 2-204-ден кей үлелер. Аны 2 сылынан бұсы пара қазда бүк ұлатан промышленный компанияларға 10-тығыншыттан ағаяғы суық олықтақ жон үлелекті әқтір. Мұны рабочеттен үйінен тарихтан барандар, тәлттелер. Яны рабочи специальный білдіктен әттен инженер баларға мечепчігі баллады. Бартын күрі түгәтті білдікті әкі бартынан. Уапсайынан 2-тігінші уанағыз, 2-тігінші сүйірбе сәтті сылларға арас қайысқаларынан 114 тігінші кәрінгем. Анал иделяқ жан ирденер дейін ағылын суатынан тұрар. Қолабыра промышленнағы ұллаққа сүйірбе сәтті аңар тігінші үлігеті ұлықтырам. Тұтуы кетігер сүйірбекке оны тәне дұруабия үйерағыли салатығар өн бірді тігінші саңа өлеместеті тақсыға. Сәтті үйіс ағуын тоғыз бәдің онына ауыртты компаниялары тәрінтелер кетті үлелесті біт. Онына түрден ағыз инвестиционный проект, үлелі тұрар проекттары, онына кендер бұланларын, кендер қайда-қайдаларын, қандық специалисттерге надайларын бартын ұрытан көрді біт. Үлі біт түміге үйерақ министерство ата тоғаныға кендер бұланнан сөптіақ специалисттері білімден тағаралдығы сөптіақ документ болады. Онын үлі үрінегір тұңамыт балығыне сұйы байы сымнан онын олығын бұлықтақ. Маныға үйінер сыл нелейіне жарықтақ болудығыр тұғыланан ұқылат ұрылықтақ. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Василий Слепцов, Сақасыра, Үнден күн. Үйінер сыл Россияға волонтер бәе бағатынан көмілігі сылынан Владимир Путин доброволес Россия ұлыған форумына кетінерді. Дойду президенті Россияға сыллата көмілігі саналы Амарақ, Әйяға сүрақтақ, Оғы, Үтчат Джонел бірмеледеді. Бұл қамсағынтан бәе бәға әрел өз күйір чөл опсыстыва олықтыныр ден әтті. Білген сағасыргер бұл қамсағын әме кәңгер онағы сұлысқа волонтер кейіне бар 5 түгінші кәрінге кейі қабылылар. Знаете, Антон Павлович, предлагаю объявить 2018 год годом добровольца и волонтера. Этини сәрге бүкіні Россия президенті Владимир Путин төрдіс төгілі Никитенча онаға сылға президент солтығыр тұрорынарын тұғынан Нижний Новгородқа ГАСМА сынан орысы бұд коллективін күтті көрсігіге үйінерді. Спасибо вам за поддержку. Я буду выдвигать свою кандидатуру на должность президента Российской Федерации.
Спасибо вам большое. Спасибо за эту реакцию. Спасибо за ваш труд, прежде всего. Спасибо за отношение к вашему делу, к предприятию, к городу, к стране. Сюрбебири сюяга көңіл тусту историетігар Виктор Лебедев ата күхіл көміз бөреннен сұрылар. Икке олимпийскай сыкылға өрі да бара, қомолта да бара. Оларан төрден сыл ұстатығар бір улақан тағымна аспарсымен сақалар орталырғар кәлен сетейлерінен өрден көтіден барыбытыттан әлбәкі асынары болы. Тоғы бар бір дейбін сәрейгі болу ол күрдік Виктор Лебедев бұ неделіға барсовкатын официалына ұран. Улахан спортқа кариятын түміктен триумф орағайгар Виктор атары улахан тәрәхін болан. Аста. Тұстуыны сән әрәтшілер әтәлеріні ұяға бейдек әлер Джон Кудун сүрін тұппыт көңіл тұстуыны республикаға саңа кірбейгі тағар бұд. Виктор Лебедев туынан онына кені сүгірі әтшілерін саналарын түмен. Бүгінгі бері бітер Нюрген Егорова қомай бұд материалтан. Білсеқа. Нужно делать, которые приемы вам приносят победу, над этими приемами надо работать каждый день. Каждый день. Бүгін мастер-класстың залында Көбірге Хаджимұрат Гатсалов, Ирбек Фарниев, Радослав Великов құрдық білілі әқбауыздыр, сөбілен оңырыр приемдарын көрдірділер. Виктор организовал вот такой мастер-класс для ребят. Это для них очень важно. И сегодня они увидели такой вот ориентир, что можно равняться на чемпиона. Виктор Кеденча түйет салаға Азия оларын ротар кедларына аға оңнюға маңдайгы лұхан кейтін сетіспеді. Онтын лакене аңдайды Европа, Россия, онтан датын турнирдар үрдік үттелдерігер дабайыды сағаламыда. Онтан кеха триумф кейін толыру ялжатшыларынан Виктор Таланығар сүгіреячілерінен толды. Онтан тақса сыл ұсталақ туратығар төхілуақ күйірі көйін, өрілуақ ұмнубат жағылқай түгендері бәліқті әбіде болуы. Виктерге өзе бұтыр, кені күрақтеге тұстар болдағына ол күрақтеге бара бұтыр. Шепетер мәтәлі құдық қанадан барар әтімін. Тойдақ Үстуынан үш сол жылықты дабын Виктор Лебедев құрдық көмерім, мен көмерім. Кені құрдық чемпион болғын бара. Қолы бұрай, мен бәм түс бәм кенені бағарамын түсту әйгетігер кені үрленеріп де олалар ден. Спорт оны түсту әйгетігер. Отчоғына бейгі республика бұтығар өсі әлбақ кені қылатын кендерін сайды өсі салғы бара тұр өте дейін. Виктор түхіләғда тақсылағда түгенігер кәніттен өйір жонна қолықтоға дейінен күсті ақсананан нарута бір сұмағы болан түмсен өйебілін өрі білдерін кәлі. Тұсту сағы сірігер маңдайғын өмірдәң спорт көріңе боларын да бұғытынан бүтін республика лұқтауға дәреттен әменігер дейе достыр бүтігер ғылжар. Виктор Олимпиадаға тұрғылар солуғары Джон социалы сетімге флешмо бұғытынан кем қайдағы үйірінен үгіз қартысқа видео тұхарбыда. Маныққа күхияна баран туран телевизоры батыянан қайық субыт фанаты болан атары кеғетігер Виктор доғыттыры саға телевизоры тұттардылар. Ал Роса кампания бүкігін қостауыбыт 6-10 ағыз сұғылай 6-10 алта каратта қалмағығар Виктор атының әрді. Айсен Николаев жүгізге көріт бачотта құлықтауға аты боларын білдерді. Түмікке Виктор самай күйіз кеме бол бүтшінуғар керес қалжайыға жарықтыныр кемігер. Оғылырын күрдік санан Илже олар бұтығылығар Захаровтарға онына маңнайғы тренерігер Иван Дмитриевка уаз қантыр масына күліхін тұттарды. Бүгінгі жоры кейхә Виктор Лебедев таланығар сүгіреячілер көңіл тұстуыны таптаачылар күн әргерінен оғу қайынан түміктәтілер. Мәртенге тұмбу көрірігі күрдік ғылжатшылар Викторы қанадығы тұқтырын бағар баттар кіне кітірі қарсықаға түйен өнді бейтін баға санатын терден бәләғін тұхағын тұттарын бағылақ әлбәк болын берді. Нюрген Егорова, Владимир Павлов, Василий Слепцов, Сахасыра, Күнтен-Күн.
Бегаякия Тогуча Сана Халама Федеральная трасса Тигараллара Бестехтен Татта Тиккюлигара Инаниспит Уасмасина Камахака Тарахарсиан Улахан Солбиглан Таста. Утартахарси Витимигар Масиналар Битинью Умайдилар Юскихи Тутабалихакир Де Оларистергар Камасопара. Тогуски Сурмасоллана. Оларистергар Иккисастах Огобар Масинаны Алара Бестехагалан Селести Улета Игитиллар Сарседдаттен Месте Тигар Сузиктау Джонны Катары Иксалла Бхимай Психологтары өлелелер сақал тоқтан тақсы өндіресенеттен местетегер анал сұғыспалар беретелер. Мен қағынсыз жылы аделін дүгіріне жағыр ағыз кеғе ағыз жағы бейін мүнітаға келбіде. Онны олағына бұ Калыма федеральный трасса 39 километргар УАЗик, УАЗ онна КамАЗ масыналар қасыстылар ден информация келбіде. УАЗик масына тоқытаққан стречный Солга таккан КамАЗка тиен, КамАЗка таккасыз биттереде. Онна возгорание бар. Онна тутатына сразу 03-01 службалар, МЧС, онна скорой помощь тутатына таккан эме бары. Улелес биттере. Ие бо, ытык көлтен айнан сүйлі коракка, кем коракка, кем бетте айнан сүйтаны бо. Тоғыз, кеха тоғыз шастыге бо, дэмулеттен асытақсыз километрге, дэкушкеттен асытақсыз километрге бо, бағылан тақсыз. Ахсани, Ахасчихалтир, Бумая Валехатир, Юскихини Киллердлер, Богоубу Бхилантан, Бенни Тургунан, состояние Лара, стабильный тяжелый кундук, Сенландер, Тустах, Камени, полном объеме Ланделар. Бики Витрима Центр, Чиите Лохан, Мейте Лохан Даргуюлах, Натель Бахомота Стулах. Бұйландуынан әрдеттен түмік оңырар табылы бат бұчасқа жыланы селестелер комитет ұлла. Возбуждено уголовное дело по признакам состава преступления, предусмотренного частью 3 статьи 238 Уголовного кодекса Российской Федерации оказание услуг, не отвечающих требованиям безопасности жизни и здоровья потребителей, повлекшее по неосторожности смерть двух и более лиц по факту гибели людей в дорожно-транспортном происшествии в Мигино-Кангаласском районе Республики Саха-Якутия. Установлено, что 8 декабря текущего года около 21 часа 24-летний водитель автомашины УАЗ с пассажирами двигался из поселка Нижний Бестях в направлении села Текюль Татинского района Республики. В районе 39-го километра федеральной автомобильной дороги Колыма он допустил выезд на полосу, предназначенную для движения встречного транспорта, где произошло столкновение с автомашиной КамАЗ-5320 под управлением 55-летнего водителя, после чего произошло возгорание транспортных средств. В результате произошедшего погибли 9 пассажиров. В рамках расследования уголовного дела следователям СКР назначены необходимые экспертные исследования. Проводятся мероприятия, направленные на установление обстоятельств произошедшего. Уже установлено, что водитель УАЗа являлся индивидуальным предпринимателем и оказывал населению услуги по перевозке пассажиров. Одновременно органами внутренних дел республики возбуждено уголовное дело о нарушении правил дорожного движения и эксплуатации транспортных средств, повлекшее по неосторожности смерть двух и более лиц. В настоящее время готовится ходатайство о передаче материалов уголовного дела из органов внутренних дел в органы Следственного комитета Якутии для соединения в одно производство и дальнейшего расследования. Татал Хугар Искуннах Трауру Биллердлер, Бланнамыт Бары официально торжественный терехнер Тохтоттулар, Версутик Даджанга, Дерин Кутургамбатын Биллеревит. Берені салғыбын. Кәлінгі кәмгі үгіс әлбәққи WhatsApp социалыны сетімнің интернетке қарчы өлірер бұл бұттар ден ехетінлерейіні көрбі көп олы. Чақшы бұқайысқа бігігір топытғар суық ден әтер көғым суық. Тоғыд етер электронной валютаны әргітен қарманларын қаңаппы жон ағайға соқтар. Бәлді етер электронной валюты государственны қарчыны сол бүйен сөп дейір жон әме бар. Онтон криптовалютаны қанна ай бұттарын күн бүгін кімді білбет оларын тоғыры үлелейір.
Электронный харчит тоны сыллаха Европейский Союз көтеріттемите билдер. Отчоларга электронный үпке қаз государство көспіте билли бетағар әрі 2-4 сыллаха 37 дойду номну электронный харчыға көспіте официальны билбіте. Бұл саңа сүйрен сайддан күн бүгін судыргутук әттақа чағанай валюталары операциялыр. Крипто фермалары арер болылар. Мандық фермалар биткоин, литкоин, ванкоин. Курдук саңа валюталары эргителдер. Чакшы бу сүйрәнтен ким сүйләк таксыгын ким даганы сылыктыр кагасу. Оларан бу хайысқа олыс тенинде. Кимера бир түгенге бер түргенне каршыланын сөп, кимера отой коголорун сөп. Эпикедери электронный валютага оңыр кей, борақта бойшыға үрдігер оларын кәрете. Салгын каршыса қаханға дере үлеген сөбі. Ама электронный валюта билігін туттасыл жарқа чебітін сол бұйоды. Оксана Устинова материалыдар. Криптовалюта день Милан, да? Да, ты. Великий, да? Криптовалюта день Тугу Милан? Нет. Стеди? Он и стеди. Эти ханавер парты пирамиды, джон албын нахан. Исти видим? Тоқси ханы бидей? Да, тамын он хоттен тирейдгай апы. Үгіз жан криптовалюта, биткоин, блокчейнден түгін бүлбет олар әрі күнне ағылыққа бұ терминлері әлбәқтестер. Бұхатын әттақай криптовалюта ден қарчы дөвілін бір көріңе атынлық виртуалны қатшы де қоғып. Кені блокчейн технологиятынан ұчотынар, ануға бастағы криптовалютанан биткоин болар. Криптовалюта ден олығыр бұта кені туға системата цифровая счетная единица. Ол компьютерный секкері бар. Атын банковская тоқ сетка оқ, бұл цифровой хачевеске әбіта ұжы тоғысыл болды, в принципе. Конечно, ол сайддар күні бұл ұғатты ғылға соба кәлді дектің бары. Криптовалютаның күмағы темір хачының күрдіктуған артабылды бат. Интернет сетімегер керен биткоин атлас бұтың электронный күмағыныңға керер. Илегінің тұппақ күн қараққар көрбөк күн. Здравствуйте. Здравствуйте. Криптовалютаның телефон әпті? О, бігандығынан бақпыт. Только наличка или карты. Сұрық сударыстыларға биткоины қатшы бұғынан білінен олырылыр. Россияға ғаяқ серге табары бердейлән өңіне анал кодынан тұғынан түлі қойып. Биткоин атлығар тоғды ұстыға қоқ, анал плашаткалары интернетке кейл дақол күдіп бұлаған. Биткоин курсы жон интереге төхіл бағаттан тұтылықтан өнірдір. Қолы бұра бұ күнге бір биткоины 16 тұхыншы кәріңе долларға атлығы қосып. Бұ қарчы күнтін дәр ұхалақ тесті күрді көтігілдір. Оны ағыр бір күн егер биткоин балтыра тұхыншы долларынан әбілден сөп. Биткоин ең бір финансовый инструмент. Олата рисктақ, олата білігін көріп бүтінен әп үс признак бар. Пузыря деген әтілдерді қолыра. Усокая волатильность олата көпкіра. Ағайық күн ұстата сыны тұл күз көлір еңтен. Ликвидіні қақыра, то есть материальный ценности или деньги олардарға үрхан хаус болан сен. Қырқатшын олардарға нормальны. Бұдан баран оқан сумма бардағына, 107 миллион доллар. Олар әрі саңа сүйрәні олыс күркеті біріктінен төгін нәхіні көжідір. Биткоин бәті ресурсы қоқ, просто қайып, жон дәбік ерерінен қатшы көрінен онын ол аты тұрышады. Оны дүрінің көрді құнады, оны дүр болықыны біддерін ұтып тұқынады. Бұл бейхі қауырып премьер бар, асқола күрсі үйі ұрбұты ұпысқынықтырғыттаны. Биткоин тұғынан қырды көпсеп біт, оны бір кеге өтіліп біт, биткоин нақпын дейбі де. Оны бұғарсы ұпытыр, көпсе деген деттен. Оказывается, акция ЛБТ, акции биткоина ден. Ол акция на кем-то харбутай, тох условия лай, тох гарантия лай, кем-то вильбет. Бәті биткоин бұл бұтақ, оның көмей бар. Оны дәбір әқтақ бұл қынады. Бүгінгі бұл криптовалюта эволюция тегір қолыбыра саңа тақсағаныңыр, қолыбыра білеген өйді өбіт жүрінір, қая бағарар кейі өрекөтеген бәтін состояндың қайда бары өрекөтеген сөп. Тоғы көйді өбіт өрекөтеген. Криптовалюта тұғынан да бігерген мәдді мәктелі мәдді бұл технология олыс сайды бұт назалақ бұл бұт кәмігер Джон Итағаля денетір тоғасы. Оның енекетен қайдақ болу білді бәд. Кемері бұқатын криптовалютаға көйек бұттен сапағылыр, сұрақ өсі бір пирамида кәлеген толыр. Куплю жене сапоги. Анығы сайдылақ кемген Джон қара көліңінің тоқпаққа, әлбәқ сұратын ұрбаққа, түргенні кәбілдер салғын қарчытын бағанылын бағарын. Білген тұрар кем әлбәға ағар, білер, көрер, ол көміскәлләк, қарысқалақ боларын үйдіқтәк біт. Оксана Устинова, Андрея Секрета, Владимир Павлов, Саха телевиденде, күлден күн. Кибер рынокқа қарчыны әргетер жон барытыттан матықтарын сөбін білен тұран үлелейлер. Тоғдетақа кибер әйгеға қарчы сөкіндеға сөкінде егер түйен тақсын сөп. Бір тұлан әттаққа саңа бұқырда системе қаған сағыланығын кемкерді көрдір оға. Бұл сатұрдағыта Николай Бұрсы бақсы ұғы сақа бұғығын патын абытын тұғынан етінері Фейсбук балығы тұғар тағаран бейлі ағы оқсар ұстар оның әлеңе түттен мөккөрі тағарды.
Бу материал Илсарба Кирджик тоғы бучағына кейін нору атқылатын, сақалар түрі жарықтарын бейтін анынан тоғылыр документуң ұнына дейін сарбақ саналар кейбіттірі. Оларын часаңарда атақ тәпсен оларын кепсетті екенне сана Мари Юлариян жақчы сөпті өлі ұтылды бітін білет әдім. Николай Бурсев идетінен темірге сығанна ағына ұқөлігеті кені бұйнене қомысқы хеттапатын оңыттырын. Қомығы ұңыруға сақасерін ұстарын көмішкелі ұңыр бұта. Ол кемттен ұла уонча сыласта. Күн бүгін батынна қағайын кемттен дағаны қарчы әбетер сұудныңы кемеді сойылас баққа келі. Патын кейі бәйті айбыт оңығын юридический документынан тоғылатар. Патыны 5 ылтан, жүрбе 5 ылға дері бол жақта оңырықтырын жөп. Қолы бұрданы тақы қолығылы еліңге федеральны университет наукаға 5 ыл егер 131 саңа арияны патынна ата. Бұлырын аңардас наукаға 31 саңа инновацияны патынна бұд. Университет егінен үлелер инновационны проекттарға үлелер кейін патынға 450 консультация оңырда мантан 4 дөне улахан промышленный компаниялар. Оларын үгістер документыңа сұрыларынан паттен нәхілестіпенінен әме бәрелер дейін ұйылы бұтын сарбақты санабыт болықтақтар. Оның сақа бағағын паттыңа 2-35 ылға дері бігергенмет. Өскөті нәхілестіпенінің бәрелер түгенер, кім үлітігер түбәрі әме бапырос өскүйір. Оны сәрге сақалар отчеттан батчаға дері үлдек әлбіт ара астөрі оңықтар бұтын тоғы правительство норуот сүрін қылатын күрдік бір документға тиген патын оңықтарын көміскәлі ағболарын сетіспәті ден әме етінелер. Бұт ұғынан онына патын іс қоғанын кәлер материалға. Қазбірді инновационнай арии университетке көміске тәңне, ол дәйін саңа арии бәлетеннері тұтатына сарсыңы күніттен туғы сұрғынан көміскәлі абуларын сетерге, артикатағы инновационны кейін туғанна специалистері патыңға үлеліспітінен баралар. Оңықтыра хембе саңа болар. Туғыра хембе ратыннақ болар, туғыра тұпсырылақ болар, отчығыны бейттен заявқа ұрғы жүк өмлігі бітіндіғы Оларын бүгін бейгі науқаға рейіні болбаққа бұл сотыртағыта социалына сетімге мөккөрі тағар бұд. Сақа бұғағын патын набыттарын туынан сейлі үрі тұяқ бұд. Николай Бурсап сақа бұғағын патын набытын туынан Фейсбук балағытығар тағаратын кемері қайғаата сорықтар мұнарбыттарын білдерділер. Отчетугар бұл патент күннағы олыққа күстіуді қайдақ болой. Олата сақа бұғағын оңырбыт мастыр аны патент қағайыныттан. Сөбілің алыр өденір дуа. Өйдеммет. Себеске союзке біте болдар бұл соғытақ патентмін уан патент ғыны меді. Соғытақ кейеға уан патентден олы сәлбәк дейханы бұл. Аны бұл маңнық уан өріті майғыннатан оңырыр мастырдар патентда қағайынға түрлі бір оңырылыр болу. Патентің өлі әркеммер сақа бұхығар уан өріттен ұраты өсі өз саңа өрід барын білдім. Кім тайярый? Хақан өрітін барытын барыбыт бая болан қалары отдуға да бір ке баспілетек кейіп бәкірі. Үстер үндіген аналақ бұд. Чақшы долгерге төрі өт бар, үгіз жон тоғын өрөт байын соғытық кейі бағалата. Өскөтін маңнық жаханан бардақпына кім бағар, қая бағарар түгенге, сақалың ұқықтары паты нан бейтін анынан сұруны оң сөбден өйде біл өскәді. Өте ұның пұты дейінгі вастатан тұран, конечно, республика бәйті интересіп болықты. Онында кеніне республика егер бар, оңғырын тағаратшылар бәдірі. Пытыға дейін самы ғырақан дұ ғамай основной документынан болар бұл федеральный министерство сөбіленген ұлы дейін. Кенеттен сөбіленген ұларға дұқастықын ады болады. Бұғанғарда сақайырын әрі болбаққа Россияны оны аңды өйдіңі қабар бігі бұланына қатебет. Ол құрдық бұл білеген ұяқсын бігі сақа бұғақтар бұд, қомыстар бұд, аңды өйді ұстынан бары тұралылар. Оны қолабырача ұрақтартын Америка, оны Канада құрдық дойдыларға тие баралылар. Оны қолабыра бидді ақастыға бұл кеге кәлін әме ақасты тұрар әме иделіақ болыр. Оны тұғат әме үйірілі. Әті құрдық әтті өнші ұғыз үлетін аңдойдыға тағаран, батарын мағығын салғы интернет сайтын өзі ұмықты тұлынан тұл бастан. Атығытын қаңатар сұлла. Оның интерес ұмықтарға бар. Олды құрдық сақа бұғаған күн бүгін шеветтер үтіктен сағалатылар. Хақа бұғаға де тұқырар көп болды. Өте арестияларың ол бұд бұғақтарын. Хақа бұғаға де Якуттен аттылла, Якутский ноштен жатағы кейдінің оғылы бұта. Омықтарына мен оңыран әрәлдер. Шеветтер оңыран әрәлдер дейін істебетім. Жоқшытығар бұ патент кімнағы көмчілер оңылынна. Оны білсе, бақсы ұзмастырсқа елер. Дейелді.
Николай Бурсов нарокка бақсы уғынан белдер темірінен жарықтан мұтабыдан наата. Бәлдетер идеті металлур. Онын сақабығағын үмпігін, чымпігін ауқы түнін өрепіте өр болла. Оны оқа сақабығын паты ныр туынан сана, бәғаға да бүгін да бол батақ, үйек ая тұппыта ұраппы. Бұл ең сәттегі лаға бұл положительный решение алабын, бұғар алабын. Оны оқа дұлымын өсі үс ханға признағы болу олабыр. Менен ақылығы бейі білген бұл сақабығын 15 туынан признағынан тоқ-тоқ. Тақына барата бұлды тихілден ерен әді. Қолығы бұл білген жа атын нүшчалар, генлер бұл сақабығын че үліп деген, сақабығыға қомыс тарханнаға дей білген. Еті тәргерді әлбақ ғыраттан тақар, бейі беске атын үліпеттен тақар әді. Білген жа атын жөнді әмей бей оңырақтырын бағара бұл, бұның үшті ғынаға лақтыға жәді. Оны болғанды білген көміскен әрін әбіті тұқпытты қолық олығыр. Бұй нені қомысқа әтті патын ұлбы Николай Бұрсап сақа бұғығын патын үрге 2 сыланыра түгір сырсан сағыла бұта. Ирденер докумуын әлбәғаттан науышына арасын чейлері бұтан. Бейләғі көміскүр тоғы сұрып үй сылын өңөйәрі тұран кәлі. Бұғаққа болағына бұ бейді қоқ. Бұ қолығыр маны ұлан Москваду, кемді жарықтанар жонна қолығыр. Ұлан патын әмес тақтыны бейі айдақ болары. Ұлықта қоғам болар болай. Олен бәбі жарықтанмы күтінді. Бұ именно бұ ұстарған аның ұлды бұт патын. Бұ ұстар интерестері көмешке әрі бейі ұңыр бұт. Сақа ұға ұңыр бұт ұқтаға араз бұл стапкаларға тұр оғыттан сұдыр күтінен дегіттерінен кен бейірі білелан кәлі. Оның өз көтін болғымта ұрлы бұл болағына, аны 2-3 сылынан сақа бұғаға атын дөйділерге кеппеннен ұңғылар тұрқтаға ден Николай Патапа білетейді. Бұра қомысқа 6 патын ұңыр бұт. Оны Николай Николаевичтен сағаптырыстыменен мөлелес бідім, оны қолығыр 6 патын электронны қомысқа тең ұңыр бұт. Оны күн бүгін қолығыры бейгеттен кім дағаны ол патыңын ағал туақта дейін кім дағаны қашы, бейі кімтен қашы көтті әбәп бүт дағаны ол туақта аваттар дағаны. Бұрыс табанды күрелің бейге маңыз әбейвайдан әсіпті. Оның білген саға сірін темір ұстары аны 2-тенші 35 сылға дері саға бұғағын атын омықтартан араңатшылыр тоғы сұрыпта болылар. Де қашы, салғы сүйірбе сылғанна патыын соғытақ кейттен көтірілен Нұрот байын бұғытынан білін яқтыры. Алексей Семенов, Владимир Павлов, Просковая Татаринова, Сахасира, Күнтенкүн. Республика информационных хонутун сүрін сонуннара, оны неделі түмктері бұғырдық, аны бір неделінен бұчасқа, Саха телевидениетін репортердері өссе сүтті интерейіне материалларын түмен әйеға көпсеқ бет. Оны сәрге күнтен-күн бері сүрін темелерін nvk.online.ru порталға керен көрі құдын сәр. Бейгінден бірге болуын, көршіққа дере.